Şimdi bekleymiz, ğaliba, endi yaqınlaşa. Demek, ürmetli seyirciler, biz şimdi Gülcan kelgenden evel musafirimizni endi taqdim eteyik, soñra ise devam etecekmiz, eger vaqtımız bar olsa. Yoq, vaqtımız, ğaliba, yoq. Gülcan endi kele. Demek, musafirimizni şimdi taqdim etermiz. Gülcan, hoş keldiñ. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Bekleymiz. Nasıl, neler yapmağa yardım kerekmi? Yahşı. Añlaşıldı. Şimdi ise keç, keç. Sağ ol. Aha, böyleliknen, ürmetli seyirciler, biz yayınımıznı başlaymız, devam etemiz ve şimdi bizim studiyamızda Medine Ramazanova, Qırım musulman qadınları cemiyetiniñ vekili. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hayırlı sabahlar. Sağ oluñız, keliñiz sizge böyle acayip sıcaq qaveni taqdim eteyik. Asıl, bugün, öyle dekabrniñ beş künü, Halqara göñülliler künü desek doğrudır. Ve asıl göñülliler aqqında laf etsek, olarnıñ maqsatları, ne vaqıt peyda oldılar, nelerni aytıp beresiñiz olar aqqında? Ebet, göñüller, onı tercime etsek, volontör manasına kele. Volontörlar rus tiline tercime etsek, dobrovolets demektir. Aslında, tarihke baqsaq, birinci göñülliler, o, birinci Dünya cenkinde Frantsiya tarafından genç oğlançıqlar kendi isteginen askerlikke yazıldılar ve onlarğa volontarius volontari dep başladılar ve o zamandan beri kele. Demek ki, o, köñüli kendi isteginen kelgenler içün. Ondan soñra, işte, onıñ İnkişafı OON tarafından 1920-nci, yetmişinci senesinde başlandı ve bizim künümizge qadar devam ete. Amma onıñ maqsadı deñişti, köñülli demek artıq insanlarqa yardım etmek demektir. Şimdi, eger Qırım yarımadamızğa keçsek, Qırımda nasıl alda mına göñülliler? Sayıları çoqmı? İnsanlarğa yardım etelermi? Neler yapıla? Nasıl işler yapıla? Elbette, bu bir qaç yıl Sırasında siz episiñiz körgendirsiñiz, pek çoq köñülli neler açılmağa başlandı ve gerçekten de oña pek ihtiyac bardır, çünki yardım etecek insanlar pek çoqtır, yardımğa muhtac ve işte onı yapacaq insanlar olması kerek ve biz de bu maqsatnen köñüllik işlerini yapmağa başladıq. Sağ oluñız ve böyle işlerni yapqanda sizge qol tutqan insanlar da çoqmı? Aslında qol tutqan insan pek azdır. Biz özümiz doquz dane qızmız, doquz dane qadın qızmız, epimiz anamız, birden dörte qadar balamız bar, amma biz iç evde oturmaymız, bir areket peşindemiz, faydalı işler peşinde ve gerçekten de biz insanlarğa muhtacmız. Bizge yardım etecek, qol tutacaq, biznen yüreknen beraber olacaq ya de ya da biznen iş yapacaq insanlara pek muhtacım. Bu yüzden bu fırsatnen ne ne yaparaq, men inşallah Prospekt Pobeda bizim tsentrimiz bar, oqul tsentri, anda er kesni davet etem. Soñra internette de bizim sayfalarımız bar, bizge o taraftan da ulaşmağa mümkün ve kelip er şekilde bizge yardım etmege mümkün, inşallah. Şimdi mına bu eñ büyük meseledir. Asıl bir çoq insanlar Eger de olarğa yardım kerek olsa, bazı zamanları iç de yardımnı soramaylar. Ebet. Bu mesele nasıl çezile, asıl nasıl insanlarnıñ, mına, endi men bilesem, qırımtatar tiline öyle apansızdan tercime etilmegen göñülli, yani nasıl insanlarnıñ göñüllerini qazanmaq, demek, insanlarğa nasıl inandırmaq olarğa yardım kerek olğanını ya da eger yardım kerek olsa, bir insandan onı soramağa. Elbette. Kerçekten de bizim praktikamız köstere, kerçekten pek muhtac olğan insanlar, onlar iç bir zaman maña yardım etiñiz dep kelmeyler. Biz onı, biz olarnı qomşular tarafından ya da yaqınları tarafından ögrenemiz, onlarğa telefon açamız ya da evlerine baramız, selâm aleyküm, işte onlarnen subetleşemiz ve bu şekilde onları biraz ne yapamız ki, onlar biznen beraber iş yapsınlar ve onlarğa yardım yapılsın. Men bellesem, böyle yardımlarnı yapqanıñızdan soñ böyle bir neticeli işleriñiz oldumı ve sizge nelerni böyle insanlar ve öz minnetdarlığını bildirelermi? Elbet, neticeli işler oldı. Biz çalışqanımız sadece bir altı ay oldı ve Allağa şükür, altı ay içinde pek çoq şeyler yaptıq, pek çoq aktsiyalar ötkerdik. Bu bizim hayriye aktsiyalarımız, Balanı quvandırmaq sevaptır, bu Er ay yapılğan aktsiyalarımız, biz onı bütün rayonlarda yapamız. Ondan başqa bizni. İşte, blagotvoritelnıy degen aktsiyalar yaptıq, bir şeyler sattıq ve o aqçalarnı hayriye yolda harcadıq. Ondan başqa bizim treninglerimiz bar, seminar, seminarlar biz yapamız. Soñra böyle tikiş dersler, dersleri açtıq yaqında. Ondan başqa aerobika, beden dersleri açtıq. Yani biz bütün bu şeylerni yapamız bu küçük süreç içinde. Küçni qaydan alasıñız? Küçni biz sizden, insanlardan alamız. Böyle bizge sağ oluñız, Alla razı olsun, biznen beraber olğanını bilgenden soñra, biz, elbette, büyük bir küçnen işke areket etemiz, işleymiz. Ya bu, mına, nasıl, merkezde o qadar yer barmı, yetemi yer, asıl, o qadar insan qabul etmege? Aslında yer er zaman azdır, amma Allağa şükür, bizim böyle bir programmamız bar, ona köre biz er programma köre vaqtın saatini yapamız, yer tapamız, yer Allağa şükür. Eger mına siz, mına siz ayttıñız, beden terbiyesi, aerobika, bunıñ içün oda barmı, yani er kerek şeyler barmı? Elbet, bizim balaban bir odamız bar, anda perdeler episi qapana, aqaylar kimse kirmeydi, çünki biz musulman qadınlar içün yaptıq. Ve elbette bizim treningimiz, trenerimiz bütün bu şeylerni ketire, toplar da bar, er şey de bar, Allağa şükür, ihtiyacımız bir şeyge yoqtır. Şimdi neler yaqın arada planlaştırasıñız, yani nelerni yapmağa isteysiñiz, neler ögde bar? Ögde bizde seminarlar bar. Biz şimdi Saki tarafta seminar yapacağız. Ya bugün bizim qızlarımız Bağçasarayğa kettiler seminarğa. Ondan başqa bizim aktsiyamız olacaq, Balanı quvandırmaq teatr Azovskiy rayonında. İnşallah, anda öksüz, yetim balaçıqlarnı toplacaqmız ve onlara küçük bir bayram yapacaqmız. Ve kerçekten de pek sayılı kün qaldı, bu yüzden men er kesni davet etem. İnşallah, sizni ta vaqtıñız bar, keliñiz biznen beraber balalarğa bir Tebessüm, güzel bir kün hediye eteyik, inşallah. Pek meraqlı ve böyle sizniñ böyle içtimaiy ağlarda baqqanımda, sizde böyle böyle vesiqalı, böyle özüñiz tarafından yapılğan bir ağıñız bar, anda kirgende, çoq şeylerni körgende, anda yardım böyle sözleri de bar ve insanlarnıñ fotoları ve ondan da ğayrı nomer telefonları da sizde bar ve bu insanlarnen siz birinci olaraq Böyle öz içtimaiy ağıñızda olar aqqında böyle malümatnı taqdim etkeniñizde siz bu insanlarnen alâqada bulunasıñızmı? Elbet, biz er zaman onlarnen alâqada bulunamız. Onlar bizge, Allağa şükür, biz artıq özümizge keldik, tedaviy aldıq degen soñ, biz açtıq, ara-sıra bazen netemiz, amma biz güzel bir arqadaş, dost olıp, böyle aile kibi olamız kerçekten de onlarnen beraber. Demek, insanlar yardım soraylar. Ebet. İnsanlar qorqmaylar yardım soramağa. Nasıl aytalar ki, öz başına bir şeylerni, bir meselelerni çözmeyler. Başqa, başqa mına, eger başqa insanlar yardım etmesi aqqında. Siz ayttıñız ki, siziñ öyle taqımıñıznıñ sayısı küçüktir. Ebet. Amma insanlar keler ki, yani yardım etmege, bu insanlar er vaqıt yardımdalar. Para toplanması meselesi, eñ meraqlısı. Asıl mına insanlar er vaqıt sadaqa olaraq bereler. Ne yerlerde, mına meni er vaqıt meraqlandıra edi, nasıl şekilde para toplaysıñız? Yani tek öyle nasıl? Camilerde, men bellesem. Yoq, camilerde ve öyle internette berilgen resimlernen beraberlikte toplana. Amma başqa bir şekilde toplanamı para? Yani Bazı zamanları ola ki, aytalar, mına, bir şeyler tikeler, soñra olarnı satalar ya da qurabiyeler pişireler, olarnı satalar ve öyle şekilde para toplana. Öyle şeylerni qabul etesiñizmi, yapasıñızmı? Öyle şeylerni qabul etemiz, öyle şeylerni yapamız. Gerçekten biz özümizniñ elimiznen qazanmağa isteymiz. Ve biz öncesinde öyle bir aktsiyalar yapqan edik, özümizniñ elimiznen, işte, birinci sentâbrge naborlar azırlağan ediler, bütün tükânlarğa dağıtıp, anda Satıp aqçanı, qazanğan aqçalarımıznen balaçıqlarnı urba, işte, mekteplik şeyler alğan edik. Ondan başqa da bizge yardım etken insanlar bar, kendi yapqan şeylerini, işte, keksler, tortikler olsun, onlarnı ketirip, biz onlarnı da satqan edik. Onlarnıñ da qazanğan parasını hayriyege ve şimdi bizim güzel bir, inşallah, bir nemiz bar, proyektimiz bar, kendi el işlerimiznen yapacaqmız ve inşallah, Güzel şey olacaq. Ne olacağını aytmam, bu sır olıp qalsın, amma inşallah onı epsini ögrenersiz, bilersiz. Maşallah, ve elbette sizge Alla yardımcı olsun. Men bellesem, sizniñ sıralarıñız böyle keñ olacaq. Şu sebepten faydalanıp, bizim teleseyircilerimizge ve bizim vatandaşlarımızğa neni tilemege ister ediñiz? Birinciden, men dünyada tınçlıq olsun, bu gerçekten pek kerek şey, yüreklerde sevgi ve iman olsun. Soñra bizim vucudımız sağlıqlı olsun, aqılımız parlaq olsun, parlaq fikirler olsun aqlımızda ve büllürnen beraber olsun insanlar. Sağ oluñız. Ayta bilesiñiz, mına, qayerde siz çalışasıñız ve bizim vatandaşlarımız Daa bir çalışa. kere hatırlatmaq. E, sizni böyle cemiyetiñizni ve teşkilâtıñıznı qayerde tapa bileler? Elbet, bizim teşkilâtımız oquv merkezinde, prospekt Pobedı 128 de bar ve internette de bar. İnternet şeklinde bizge ulaşa bile. Er afta sizde bir böyle seminarlar, toplaşuvlar keçirile. Er afta yapmağa tırışamız, ebet. Ola, Allahqa şükür. Añlaşıldı. İnanam ki, bizim seyircilerimiz bunı körip, daa bir kere meraqlanırlar, taparlar, sorarlar. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, asıl da böyle göñüllüler aqqında añlattırğanıñız içün. Biz daa bir kere öyle pek meraqnen diñledik. Asıl er vaqıt faydalı bir iş. Çoq sağ oluñız añlatırğanıñız içün. Daa bir kere hatırlatam, ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda Medine Ramazanova, Qırım musulman qadınları cemiyetiniñ vekili buluna edi. Bizim subetimiz göñülliler aqqında edi. Biz yayınımıznı devam etemiz ve ögde Sağlam ayat rubrikasına keçmege kerek. Anda bugün nelerni bizge taqdim etecekler? Men bellesem, anda qış mevsimi, aziz teleseyirciler, qış mevsiminde sizge yaqın, göñlüñizni kötergen mahsulatlar aqqında tarif etecekmiz. Çoq laf etmeyim, keliñiz seyir eteyik.